Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah, masya Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billah. Bismillah, walhamdulillah, assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Kaator dâ' ka sadhâjâ para tarètan hadirin onjhângan sè èmoljâ'aghi Allah Ta'ala, kong-langkong dâ' ka salèrana sè molja Bapa' Haji Mahrus, Bapa' Ustadz Misbah, Bapa' Surapi, bân Bapa' Kepala Desa Pejaten. Tor sadhâjâ para tokoh, para ustad, para ghuru ngajhi sè hadir ing dâlem acara arè mangkèn panèka. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala ngabhullaghi dâ' ka niyatta Bapa' Siddiq sakeluarga sè ampon pan-saponapan bulân panèka èkapèkkèr, èkasossa, èkatangngè, èusaha'aghin sopajâ acara arè samangkèn panèka èngghi panèka acara walimatul urus sareng walimatul aqiqah èpasukses sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, mètorot pandangan secara dhahir, kalabân hadirra para ajunan sadhâjâna tor hadirnya para tokoh sè bâdâ neng è tempat panèka menunjukkan jhâ' ponapa sè èkaniyat Bapa' Siddiq sakeluarga ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèla dâri panèka, moghâ-moghâ tarètan Ananda Muhammad Hamdi Taufik sè ampon berbuah bayi sareng istrinya Sulastri panèka dhâddhiyâghi jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Sapanèka jhughân buah bayi, buah hasil dari pernikahannya sè anyama Adi Nata Arkanza. Kunci lanjhâng ya, kena. Gavin Syahriansyah, Syahrias, Syahrizky Taufik. Apa nih bahasa? Bahasa Afghanistan, ya. Moghâ-moghâ bi' Allah Ta'ala èdhâddhiyâghi pottra sè mabhunga, sè nambâi karahmatan, bahkan ghu'-lagghu' manabi ampon sami-sami palèman dâ' ka ajunan Allah Ta'ala, orèng seppona, maka pottra panèka èdhâddhiyâghina pottra sè bisa ngangkès, bisa nyalamettaghin dâri sadhâjâ ponapa sè dhâddhi bahayana abâ'na neng è akhèrat, èngghi panèka kalabân bâdâna pottra panèka èdhâddhiyâghin ana' sè soleh, ana' sè bisa adu'aaghin orèng towana, ana' sè bisa enga' jhâ' saongghuna abâ'na panèka asalla tadâ', pas èpabâdâ bi' Allah Ta'ala kalabân sabâb orèng towa. Sè mabânnya' adu'a, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Nèka mangkèn nèka pèra' èghâbây pal-apalan neng è sakola'an TK, sakola'an PAUD. Èngghi ghâbây lomba. Èngghi ghâbây lomba. Padahal panèka mengandung makna yang sangat dalam, èngghi, "Wa qur rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Parèntana Allah Ta'ala dâ' ka kaulâ sareng panjhennengngan, èngghi ngènga'è dâ' ka jasana orèng towa. Jasana orèng towa. Dhâddhi na'-kana', ya, bânnè pèra' na'-kana' malolo, makè pon dhâddhi rèng towa, kodhu enga' ka rèng towana. Èngghi bân abâ' nèka ta' pas lahir bungkol sapanèka bâdâ ing dâlem dhunnya, tapè bâdâ sabâb èngghi panèka orèng seppo. Nah, sè nyamana orèng seppo panèka pona polè jhâman lambâ', jhâman kona, jhâman Jeppang, jhâman Bâlândhâ, ta' sempat sè ngajhiyâ. Ru taburu' burunèn Jeppang. Bâdâ wing, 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 la ngètek orèng lambâ'. Orèng Jeppang la nyambiyâ bherrâs, ca'èpon. Wing, wing, wing. Jeppang nyambiyâ rempah-rempah, malè ta' èkennalè orèng. Èdâng-bâdâng malolo. Rèng Indonesia èdâng-bâdâng. Anapa? Ya, karena gendheng. Rang-terrangan bhâi. Mon ta' gendheng, ta' kèra èdâng-bâdâng orèng, bhunten. Lha, samangkèn ghi' èdâng-bâdângnga polè. Kaulâ mokka' nèng HP nèka, napa, filmma pengerukan tanah emas nèng è kamma? Nèng è Freeport, nèng è Freeport. Lho, nèka termasuk tambang emas. Napa tambang? Tambang nèka bahan asli dâri bhârâng-bhârâng, napa emas, napa selaka, napa nèka sello' permata nèka, ghi aslina dâlem bhumè ènyamaè tambang. Indonesia nèka bânnya' andi' nga' ghânèka. Terutama terbesar, Freeport, anèka termasuk terbesar sedunia, terbesar ketiga sedunia. Masya Allah, Masya Allah. Tapi napa yang terjadi? Indonesia ngaollè bâgiyân 1%. Dhâddhi ollè sagintal, ollè dhâddhi emmas sagintal, 99 kilo, anèka èangko' ka lowar negeri, èbâdhuk bi' rèng lowar negeri. Dhâddhi bhângsa abâ' pèra' bherri' ghur-ghurâ sakilo pèra'. Tatapè ghânèka sakilo ghânèka, è dâlem 1 taon pon ollè atonan. Pas dâremma sè ollè 99 kilo. Ya soghi Amerika, soghi orèng Yahudi, moso Islam, sè co-ngoco orèng Islam, adâng-bâdâng Islam polè, jân lempo, jân sehat. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mala dâri panèka ngèrèng pottrana panjhennengngan panèka pangartè. Ghi. Ta' osa sakola tèngghi, ghi, ta' osa sakola tèngghi. Ngajhi bhâi pon, ngajhi onèng ka Sullam Safina, onèng ka hadis Arba'in. Hadis Arba'in nèka bâdâ hadis èpapolong bi' Al-Imam Nawawi 40 bigghi'. Ghi. Lah ghânèka isinya mencakup urusan kekeluargaan, urusan akhlak, urusan pendidikan, urusan bernegara, dâ' remma carana kaulâ dhâddhi ra'yat, dâ' remma carana dhâddhi pamarènta, lengkap ghânèka. Dhâddhi orèng onèng ka hadis Arba'in, anèka pon andi' dhâsar untuk menjadi seorang warga negara yang baik dan tangguh. Bânnè ghun baik, baik nèng dâng-bâdâng. Baik nèng dâng-bâdâng, ya ta' bagus kèya, bhunten. Naghârâna bâdhuk orèng laèn, kakayaanna bâdhuk orèng laèn. Abâ' pèra' nga'-ngangan, pagghun sè malarat nyarè kaju ka dâjâ kalèo'. Èngghi tadâ' perubahan. Tadâ' perubahan. Innalillahi wa inna ilaihi. Lah, andi' pottra torè. Ghi, jhâ' tinggal pottra panjhennengngan, tanggung jawab panjhennengngan pottra panèka. Paghi' panèka panjhennengngan ta' bisa beranjak dâri tempat panjhennengngan, èngghi ka ka'emma, ka ka'emma ta' onèng, mon ghi' ta' marè ètanyaèn. Ètanyaèn tentang pottrana, ètanyaèn tentang dhunnyana, ètanyaèn tentang omorra, ètanyaèn tentang èlmona. Pottrana panjhennengngan èbâli'in ponapa? Èajhârin syahadat ponapa bhunten? Èajhârin sholat ponapa bhunten? Èajhârin wudu ponapa bhunten? Anèka tanggung jawab orèng towa panèka. Sangkèng karna orèng towana ta' bisa, èserraghin ka Bapak Misbah, èserraghin ka Ustad Surapi, èserraghin ka Pak Mahrus, èserraghin ka dhân kaulâ. Ka'dinto mènangka wakil, dhân kaulâ wakil. Pak Guru ngajhi bânnè tanggung jawab guru ngajhi ngajhârin ana'. Ngajhârin ana' panèka tanggung jawabnya orang tua, makennal ana' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ètanyaè paghi' panjhennengngan, èajhârin ponapa? Pola pèrè' èajhârin maèn lajângan, lu, bahaya. Ma' ta' tao ka maghrib na'-kana' sang tuk, katuk, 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 maèn lajângan. Ta' tao ka isya orèng istirahat, ta' katuk, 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 maèn lajângan. Oh, aganggu tatangghâ. Innalillahi. Waduh, orèng adzan kok jhâ' aganggu. Orèng adzan aganggu. Tatangghâ ghulâ komplain. Sia, sè pola. Anu, anu. Speaker jâgâ lu. Speaker jâgâ. Wah, berita Pak Tenggi gini kan speaker. Nah, pajuwâk bâtek orèng nèka sabhâjâng ma' ngèdhing. Èngghi. Sè jhâu ma' mèreng. Èngghi. Iyâ parkara bâdâ sè pèlèng-pèngen. Iyâ ta' sempet ghâllu kejjhâ'. Iyâ jhâ' ta' pas 10 jam ros-terrosan. La palèng 5 mennit rèng adzan. Ètèmbhâng thak-kathok maèn lajângan nèka orèng terganggu nèka. Sangat-sangat terganggu. Terbuang bâktona na'-kana'. Ta' ngajhi na'-kana', ta' ajhâr na'-kana', bahaya ka panjhennengngan, dhâddhi mosona panjhennengngan. "Inna min azwajikum wa auladikum aduwwal lakum. Fahdharuhum." Sènga' ngastètè, sènga' ngastètè. Pottrana panjhennengngan, rajina panjhennengngan, bhâkal dhâddhi mosona panjhennengngan. Dâremma, iyâ mon ta' èajhârin aghâma sè teppa'. Ta' èdidik kalabân, ta' èajhâk ibâdâ, ta' èghâbây ka pangajiyân, ta' èghâbây ka salawadhân. Dhâddhi mosona panjhennengngan paghi' è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahaya panèka. Èngghi, bahaya. Èngghi, palèng bhunten pas jadi sampah masyarakat. Jadi sampah masyarakat ta' onèng ponapa. Ta' onèng napa yang akan terjadi è naghârâna panjhennengngan, apa yang direncanakan oleh orang kafir, apa yang direncanakan oleh negara-negara kuat untuk negara-negara lemah, negara miskin, negara akadhi kaulâ sareng panjhennengngan, kita ndak tahu. Lambâ' kanto dân kaulâ taon 98, sebelum 98, du-ghâridhu nèka sa, orèng boro-boro, padâ boro-boro, demo, demo, demo. Lah nèka kaulâ sabhârengan bagian alumni Mekah mengadakan pertemuan neng Sorbhâjâ, ènyamaè jumpa pers. Jumpa pers. Ampon, tujuannya ya padâ bi' sè laèn. Sè laèn nèka ausul, dorong Pak Harto anu, turun. Pak Harto korupsi, serahkan kekayaannya kepada masyarakat. Ada yang sabhârâng. Ternyata pertemuan panèka èpangghi sareng ghuru dân kaulâ pas ètelpon. "Apa, bâdâ apa?" Ka'dinto Ustaz Ihya katowana. Bâgi ka Ustaz Ihya, telpon Ustaz Ihya Ulumuddin sè dâri Malang ka'issa. "Apa, Ihya? Bâdâ apa, bâ'ân? Ma' bâdâ Sorbhâjâ ma' apolong jârèya? Apa? Ma' ta' apamèt ka engko'? Ta' abâlâ ka engko'?" "Anu ka'dinto, Ghuru, karena sadhâjâ masyarakat, sadhâjâ elemen masyarakat ka'dinto ampon kompak menuntut Pak Harto supaya turun, menuntut supaya kekayaan Pak Harto ka'dinto diserahkan kepada rakyat. Dhâddhi, mon ta' asowara, ta' ro'-noro' asowara, ka'dinto dhâggi' ècap sè nè-bânnè bi' masyarakat." "Oh, dâ' iyâ tojjhuna. La, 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 ta' osa, ta' osa," ca'èpon ghuru dân kaulâ. "Ta' osa. La, bânnè lakona bâ'ân jâ. Lakona bâ'ân morok, wah. Morok è musallana bâng-sèbâng, morok è madrasana bâng-sèbâng, morok è pesantren bâng-sèbâng. La, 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 bâli, bâli. Buyar, buyar. Bâ'ân ta' tao. Bâ'ân ta' tao ka kabâdâ'ân naghârâna bâ'ân dhibi'. Karna bâ'ân èbhârât negghu' ghâjâ, ghâjâna bâ'ân rèya è adâ'na matana bâ'ân, è adâ'na mowana bâ'ân. Dhâddhi ta' tao ghâjâ jâ' dhâ-dhâ'emma. Ghâjâ jâ' ètegghu' sapa? Ghâjâ jâ' èpakanè napa? Ghâjâ jâ' èpadâ' remma ta' tao. Karna è adâ'na mowa. Coba, coba èngghi, bâdâ sapè. Wah, sapèna sè è adâ'na mowa. Bâ' nganalèya? Ta' nganalè. Artèna bâ'ân ta' tao ka situasi naghârâna bâ'ân dhibi'. Sè tao rè rèng lowar, engko' sè tao. Kabbhi ulama Mekkah, Madinah, ulama Timur Tengah rè paham kabâdâ'ânna bâ'ân Indonesia. Satèya Indonesia rè èomek bi' orèng Yahudi. La, la, neng, neng. Sènga' ya, kènga'èn. Kènga'èn. Arèya, tang pessen. Mon Soeharto ghâggâr, ca'èpon ghuru dân kaulâ. Mon Soeharto ghâggâr, abâssaghi pas. Arab bhâkal ancor. Adhu. Ma' saktè Pak Harto. Ma' saktè Pak Harto. Mon Soeharto ghâggâr, Arab ancor. Bânnè Indonesia. Ca'èpon ghuru dân kaulâ. Bâ, ongghuwân, ghâggâr Pak Harto èterro ghilir, pas Mesir ancor. Libya ancor. Sè mitosnya, ca'èpon orèng, Gaddafi nèka paling ditakuti oleh Amerika. Adâ', èpatè'è neng è sok-sok. Penghinaan. Irak ancor, Saddam Hussein èghântong. Sè ca'èpon Saddam Hussein kènto Abu Nawas ca'èpon orèng. Adâ', ta' tako' ka Abu Nawas. Rèng Amerika. Èyaddhu bâdâ bângsa dhibi'. Èngghi. Dân kaulâ mèkkèr, ma' bisa ghuru dân kaulâ adhâbu, "Mon Soeharto ghâggâr, Arab ancor. Ma' bisa bergantung ka kedudukannya Pak Harto. Ternyata anapa? Bâkto ka'issa' Pak Harto memimpin non-blok, negara non-blok, 170 negara. Lha nèka sè katako'en. Nèka sè katako'en. Sèra sè mangkèn, sè mimpin bânnya' negara? Sobung Amerika, pèra'. Mangkana Amerika tidak ada, tidak tertandingi. Amerika abâto, aduh, ko' tako' laèn, kan? Amerika abâto, tako' sè laèn. La, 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 abhângkang orèng, jhâ' kalambhiyân orèng. Wuh, abhângkang ongghu tako', tako' èserrang. Èngghi, la, la, rèng lakè' pakabin rèng lakè', ta' osa, ta' osa binè'. Bâh, èghâbâyyâghi atoran, rèng binè' ta' osa kabin bi' rèng binè', bi' rèng lakè'. Kabin padâ binè'an, ghâbâyyâghi peraturan, èghâbâyyâghi ongghu. Waladdallin Amerika, amin sè laèn. Wah, ma' bahaya. Ma' bahaya. Dhâddhi andi' kakowadhân sè nyamana super power. Èngghi. Sedangkan agamanya mosona Islam. Bânnè agama Kristen anu nèka. Amerika, bânnè, bânnè rèng Kristen bânnè. Kristen nèka Vatikan, laèn negara. Laèn. Daerah laèn. Dhâddhi Amerika panèka ingin menjadi negara terkuat sedunia dan tidak tertandingi. Mèla dâri panèka, sadhâjâ bhângsa sè èabâsaghi maju-maju mostè dilakukan pembusukan. Terutama Islam, karena Islam panèka dâri jhâmanna Kanjeng Nabi berkuasa, èngghi beratus-ratus tahun. Islam berkuasa salasaina jhâman Kanjeng Nabi beratus-ratus tahun sampai tumbangnya pemerintahan Utsmani neng è Turki. Lah, ghânèka baru Amerika nèka onga'. Dhâddhi, mon Islam onga', Amerika ta' kèra onga'. Èngghi, karena kan di dalam Al-Qur'an nèka mon jadi pedoman. Jhâ' songghuna Yahudi nèka amoso bi' orèng Islam, orèng kafir nèka mosona Islam. Èngghi, ya tetep makè la ta' amoso, ghân cokop orèng Islam nèka setia dengan agamanya. Cokop orèng Islam nèka istiqomah sholat, istiqomah puasa, istiqomah makan yang halal. Aghujâng sè laèn. Ta' kèra, ta' kèra lebur ka rèng laèn, bhunten. Pastè lebur ka bâdâ Islam, sehingga ekonomina sè neggu' Islam. Rèng sobhârâng sè neggu' Islam, kekayaan. Mon samangkèn napa? Napa? Wah, Indomaret, sanapa dâlem sakabupaten? Sanapa wighi Indomaret sakabupaten nèka? Nèka bânnè dhin rèng Islam. Bânnè rèng Islam. Pèssèna panjhennengngan sè èkabelli, èkaghâbây, èkaghâbây abhânto gereja. Èngghi. Sabhârâng kakayaan-kakayaan anèka bânnè dhin rèng Islam. Buru padâ nèka, Sidogiri aghâbây basmalah. Buru ghi' buru nèka, Sidogiri. Itu pun ndak seberapa. Pèra' ghun daerah Bântâbâsa, daerah Purbolinggo, daerah Pasuruan, pèra'. Ya bâdâ'ân è Madhurâ. Èngghi, ka daerah-daerah laèn, ka ghân Jawa Tengah pon sobung basmalah nèka. Napa maksudnya? Napa maksudnya? Ngèrèng pottrana panjhennengngan ka'dinto padâddhi orèng sè paham, ghi. Paham ka kehidupan, paham ka agama, paham ka abâ'na dhibi', paham ka lingkungan. Èngghi, ma'lè abâ' ka'dinto ta' dhâddhi lan-bulânan, ta' dhâddhi pè-sapèyan pappa dhâri bhângsana orèng laèn. Èngghi, sakè' atè, sakè' atè. Dhân kaulâ abâ' ka'dinto, anu, pejuang 45. Tentara. Acarèta sè, "Adhu, adhu, iyâ, adhu, adhu." Bilâ acarèta perang-perang. Dhâddhi, bhângsa abâ' nèrèken kadhâl. Nyongop sangone tembak, nyongop sangone genjâ, nyongop sangone talèlè èra, nyongop sangone pèngkot. Adhu, madâ. Wuh, ampon, jangan sampai terulang nèka, ngghi. Jangan sampai terulang. Napa caranya kita bangkit? Pottrana panjhennengngan jadikan orang yang berpengetahuan. Pottrana panjhennengngan jadikan orang yang soleh, jadikan orang yang beriman. Èngghi, padâddhi orèng sè kennal ka Kanjeng Nabi, kennal dâ' ka Al-Qur'an, kennal dâ' ka agama Islam yang sebenarnya. Ghi, moghâ-moghâ tarètan kaulâ, Muhammad Hamdi Taufik sareng rajina Sulastri panèka èparèngè paham bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga pottrana panèka èdidik kalabân pendidikan agama yang tangguh, agama yang kuat, sehingga patot dhâddhi pembelana Ghustè Kanjeng Nabi, bân patot èkabhâreng Ghustè Kanjeng Nabi maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto dhâri bhâdhân kaulâ bân atas nama Bapak Siddiq sakeluarga mengucapkan beribu-ribu terima kasih atas kehadiran èpon para ajunan sadhâjâna, terutama dâ' ka Pak Tenggi, Ustadz Surapi, Ustadz Misbah, Ustadz Mahrus, bân para tokoh yang lain, tamoy sè dhâri luar. Manabi bâdâ kakorangan, anyo'ona ma'afaghin, bân manabi bâdâ kasaèan, anyo'ona èdu'aaghin dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ kasaèan panèka èlangghângaghin. Korang lebbina ta' loppa nyo'on sapora. Akhirul kalam. Wabillahi taufiq wal hidayah, war ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.